Оьрсийчоьнан халкъан артист Омаев Дагун кхелхина оршот дийнахь. Нохчийн къомо лаьтта верзий шен кхин а цхьа къонах. Сижа-Эвларчу Омаев ИбрахӀиман воӀ Дагун дерриг шен къам санна махка ваьккхира шо а кхачале. Школа ерзийна валале, даймахка юхавалийра депортацера. Бохийна юхаметтахӀоттийначу мехкан интеллигенцин децӀахь кхиъначу хьалхарчу чкъурах вара Дагун. Несарахь юьртабахаман техникуме вахара юьхьанца. ТӀаккха дийшира Нурадилов цӀарах йолчу Нохч-ГӀалгӀайчоьнан театрерчу студехь, тӀаьххьара чекхъяьккхира Москвахь ГИТИС, театран, кинон артистийн институт. Амма доьшуш, Ӏемаш, похӀма мел долчу адамера хьекъал, хаарш гулдеш даьхьира цо дерриг а шен дахар. Оьрсийчоьнан халкъан артист ша хилар наггахь бен ца хьахадора Омаев Дагуна. Цо даим дозалла дора ша ГӀебарт-Балкхаройчохь, ХӀирийчохь, Абхазехь везаш, лоруш хиларх. Оцу мехкаша хьакъ долу артист олу цӀе елира Дагунна. Кавказ цхьаьнабер туьгучу дуккхаъчу фильмашкахь коьрта васт ловзадойтура цуьнга. Цундела хийлачо олура цунах кавказхойн барт чӀагӀбархо. Театрашкахь, киношкахь ша ловзочу васташца цо уьш говза, дика, нехан дегнах кхеташ ловзорна тоьлла артист вира Дагунах. Шен заманахь Оьрсийчуьра массо а театрал актер хьаьгна волу совгӀат Ленинан комсомолан преми елира цунна Москвахь. Нурадилов Ханпашин васт говза гайтарна шозза делира Оьрсийчоьнан лаккхара совгӀаташ. Оьрсийн киношкахь васташ ловзорна иза дика вевзара оьрсашна. Шен къоман тоьлла кӀентий децӀарчу театрехь гайтарна везара массо а нохчашна а. Шарипов Асланбек, Тайми Бейболат, иштта нохчаша гонахарчу кхечу къаьмнийн тоьлла кӀентий а гойтура цо киношкахь, театрашкахь. Дуьненан кхечу маьӀӀера къаьмнийн деза васташ ловзийра Омаевс вуно хаза а, дика а. Шекспиран Ромео, Джульетта, Кориолан, Ричард кхоалгӀаниг, Гарсиа Лоркин ЦӀий Ӏанийна ловзар, Гоголан Зуда ялор, Островскин Бехк боцу бехкенаш, вуно-вуно дукха яра Дагун чохь хиларна нахана езаелла спектаклаш, фильмаш. 100 муххале а яра Омаев Дагун чохь волу цо дакъа лаьцна кинош, спектаклаш. Царех 35 яра режиссершна нохчийн тоьллачу актерна коьрта васташ тешийна. Вац тахана Омаев Дагун. Делан кхел ю лелаш, амма таро ю стеган догӀа доьду кхидолу адам санна тийна-таьӀна дуьнен чохь чекхвала. Ткъа ю таро ирхенаш яха, ломан буьххье а ваьлла адамашна сирла стогар хьаллато. Дагун латийна стогар. Вай беха оьцур бу оцу серлонах пайда. Беха лаьттар бу нохчашлахь Дагуне безам.